and does not represent real life. Please play in moderation, take frequent breaks, and play responsibly. Facebook any thing about it? Notification go down there. Log in to VPN and try them. VPN and try it. Nothing. Brightness in drop. Brightness in drop. Check and watch out. Same tartar. Marked a location. Watch out! Watch out! Put him in local, okay, look. Motor Mahan in touch. Watch out! We better hand. Zoto, Shoya, Zoto. Current kill, watch out! So, no, Kalo. Watch out! Oi! Face, smoke. Revive, pull out cover, face. First hit, can't hit. Bandage, but whom's he gonna? But I can't hit. See her. Could drop four. Somebody, little broken wall, as in them. Delayed by number 4. Marked a location. Touch low, got hit on. Squad cut and no mingus.
내가 보면 캠프에 있는 놈 들어왔다. 캠프가 좀 포스트업을 해도 알아. Mark the location. 인폼서 컷대. 트라이 아까 빼앗아서는 따라서 Watch out! 노드 Ground floor, I follow only, so... Mark the location. Because you have a motor connector. Give me the hit, I'm gonna meet the hit. Hero fucking box tu kan? Nih tu. Nice work! Look, I knocked a bit out on. Yeah, what's your mind? Boleh ke jumpa? Loka. Loot ngam. Kita bahan. Oh, ngayarun kalilom le. Nampakan. Oh, lom. Buat. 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 Buat.